الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan pe dir mwa Ar-Raqib, kan pe dir mwa Al-Wasi', se de nom, chers frères et sœurs, ki semenn pase, alhamdulillah, nou finn get ansam parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. An premie, nou ti get zot signifikasion dan langaz arab, kot Allah subhanahu wa ta'ala, kot dan langaz arab, raqaba vedir surveye, ou li vedir atann, lemo wasa'a ki vedir elarzi. Nou ti get ansam zot mansion dan Koran. Ar-Raqib, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li trwa fwa dan Koran. Al-Wasi', Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li set fwa dan Koran. Sa pou ki selwi ki ena iman, li kone, wi, se enn parmi bann nom mo Kreater, parski li mansione. Allah subhanahu wa ta'ala, limem li, li dekrir li par sa bann nom la. Nou finn get zot signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, kan nou pe dir Ar-Raqib, nou pe kone ki Allah subhanahu wa ta'ala le surveyan, e anmemtan nou pe kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa prese, malgre ki li pe survey sa insan la, malgre ki li kone insan la ki pe fer. Al-Wasi', se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki rant dan bann lezot nom. An dot mo, kan nou pran li lor lefe ki sa fer lor nou iman, nou kontign lor Al-Wasi' mem. Allah subhanahu wa ta'ala li Al-Wasi', Wasi' ki vedir elarzi. An dot mo, Al-Wasi', Allah subhanahu wa ta'ala dan so bann lezot nom, so bann kalite. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Najm, "Inna rabbaka wasi'ul maghfira." Sertennman to Rabb li wasi'ul maghfira, so pardon li bien gran. Nou ti donn lexanp de Faraon. Parey koumsa mem kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li wasi', chers frères et sœurs, konsernan so rahma, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li wasi', konsernan rekonpans ki li donn enn insan lor tigit bonn aksion ki insan la fer, e koumsa mem lor tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vini, bann kalite ki li ena. Lefe ki fer lor nou iman, antan ki mo'nn kone Allah subhanahu wa ta'ala, enn parmi so bann nom se Ar-Raqib, chers frères et sœurs, se mo'nn kone ki kot sa insan la ete, Allah subhanahu wa ta'ala pe survey li. Li'nn kone sa insan la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer li kone, mem to pe fer enn aksion, personn pa kone lor later, me kone Ar-Raqib, li finn trouv twa. Sertennman li finn trouv twa kan to pe fer sa aksion la. Chers frères et sœurs, bismillah. Pou azordi, inshallah, nou pou pran enn sel nom. Me selman kan pe dir mwa enn sel nom, pa lor le nonb. Enn sel nom, parski se parmi bann nom ki a sak fwa, kan mo pe viv mo 24 er dan mo enn zour, mo poz mwa lakestion, eski sa nom la pe frap lor mwa? Eski mo dan kategori sa nom la? Chers frères et sœurs, pou enn selwi ki ena iman, li kone bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bann nom ki vinn depi kalite sa Rab la. Fodre li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li, a se moman la, li gagn sa nom la. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kalite Ar-Rahma. Li ena sa kalite la dan li. Bizatihi, dan li Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et sœurs, pran li kom swit. Inposib pou enn kikenn, li, kan li pe vizione, kan li pe reflesi, kan li pe medite, li medit Allah subhanahu wa ta'ala kouma ete. Non. me nou medit lor bann kreatir Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign par nou dir, mwa lapersonn, mwa selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan mo'nn retir mwa dan enn kwin, kan mo'nn leve omilie lanwit, kan mo tousel, kan mo ferm mo lizie, mo resanti o fon de mwa sa Kreater la existe. Mo resanti o fon de mwa sa kreatir la li existe. Pran lexanp, kan mo pe al dan enn plas, par exanp, mwa kan mo rant dan labank, pa bizin personn vini dir mwa koumsa, bon, sak mouvman ena kamera lor twa la, hein. Pena personn pou vini dir mwa sa. Me selman mo kone mwa, lamwinn fos mouvman ki mo pe fer, ena dimoun ki pe get mwa. Zis pou enn sertenn letan sa, kouma mo sorti, zot fini. Me selman sa personn ki ena iman la, ser frer, ser, se dan sa leta despri la ki li viv. An dot mo, kot mo ete, ser frer, ser, kan mo ferm mo lizie, o fon de mwa, mo resanti sa Kreater la pe get mwa lor setiem siel. Wi, o Allah, to la. Wi, o Allah, to existe, o Allah. To pe get mwa, o Allah. Kan mo pe dimande, to pe tande, o Allah. Sa personn la, li bizin viv avek sa. Nou bizin resanti li, ser frer. Se pa zis nou pran bann non, answit kan dir mwa, be Allah, be Allah, non, be so bann non pa sifi. Non. Kone Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li existe lor setiem siel, lor so tronn, e kan mwa, lapersonn, selwi ki ena iman, kan mo santi mwa tousel, net ferm mo lizie, reflesi o fon de mwa, mo pou res kone ofet ki, ofet, ena sa Kreater la ki pe get mwa. Me selman, ser frer, ser, sa Kreater la, li existe. Li ena enn zat, vedir kouma li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ete. Dan so zat, li ena bann kalite. Kan nou pe dir bann kalite, par exanp, kouma nou finn dir Ar-Rahma, li ena pitie. Al-Ghafur, vedir li pardone. E koumsa, komie bann non, alhamdulillah, nou finn pran. Sa dan limem, sa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, le non ki avek nou azordi, se enn parmi bann non ki fer nou konn ki nou ena enn bon Allah. Tann sa bien. Nou ena enn bon Allah. Kifer, ser frer, ser? Parski kan mo reflesi, mo trouv parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Wadud. Al-Wadud. Alif lam, waw dal, waw dal. Al-Wadud. Mo pou trouv waw dal, waw dal repete. Al-Wadud, ser frer, ser, se enn parmi bann non mo Kreater. Kan mo'nn kone enn parmi bann non mo Kreater, an premie, ser frer, ser, kouma nou abitie, nou pran li so signifikasion dan langaz arab. Me, nou dir bien, me, Al-Wadud, le mo, pa li ki trouv dan langaz arab. Non. Me se le mo Al-Wad. Se sa mo la ki dan langaz arab. Be Wadud ki vedir alor? Wadud, li vinn kan enn kikenn, li ena boukou wad dan li. Se samem dan langaz arab, pou enn kikenn ki pran leson arab, li kone, li pou apel sa, li lor bann sira, lor bann formasion, al-mubalagha, dexazerasion. Vedir, sitan ena boukou. Nou pran enn sel lexanp, ser frer, ser. Si nou poz enn kestion, sa vantilater lor nou latet la, komie tour inn tourne? Kestion pou poze, ki so linportans sa? Pou mwa, li pa inportan. Pou ou, li pa inportan. Ser frer, ser, et sir, Allah subhanahu wa ta'ala kone sak vantilater ki ena dan sa masjid la, komie tour inn tourne. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, sak vantilater ki ena dan sa masjid la, sa Rab la kone komie tour linn tourne. Pou mwa, li pa inportan. Pou prezidan masjid, li pa inportan. Pou ninport kisannla, li pa inportan. Me pou sa Kreater la, li inportan, wi, non? Pou Allah, pena nanye mwin inportan. Tou so kreatir la. Tou so kreatir la. Letan nou gete, ofet, eski li pou kestionn vantilater la? Me selman, antan ki enn kreater, li konn tousala, wi, non? Se pou sa, parmi so bann non, se kwa? Al-Alim. Enn exazerasion. Ilm vedir konesans. Be sitan sa Rab la konn boukou kiksoz, sa non la vinn Alim. Wadda, se le mo. Kan mo'nn konn so signifikasion, sitan sa Rab la ena boukou sa kalite la dan li, ser frer, ser, se de la ki li vinn Al-Wadud. Ki vedir wadda an arab? Wadda vedir al-hub, kontan. Subhanallah. Reflesi lor la, ser frer. Mo ena enn Rab, o fon de li, li ena sa kiksoz ki apel kontan la, li ena lamour dan li, sa Rab la. Mo Kreater, ser frer, nou pe koz Allah la. Mo Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, o fon de li sa Rab la, dan so zat, Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li ena rahma, parey kouma li ena al-afw, pardon, sa Rab la ena wadda, ena lamour andan li. Vedir li kontan bann kiksoz. Al-Wadd, ki vedir kontan. Parey koumsamem, ser frer, ser, Al-Wadd dan langaz arab, Al-Wadd dan langaz arab, li vedir swe. Li vedir swe, yatamanna. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Souratul Baqara, ayat 96, kan li pe koz konsernan bann Zwif, ladan nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa mo la par li dir, "Yawaddu ahaduhum", yawaddu. Get lemo wadda kot vini. Yawaddu. E kan nou get so signifikasion, nou pou trouv one of them wishes. Yatamanna, li swete. Li swete. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, sa se explikasion ayat la. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, lemo wadda, li mansione dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li, kan bann Zwif zot swete. Or donk, sa ki avek nou, lemo al-waddu, dan langaz arab, li ena de signifikasion. Enn, li vedir kontan. Deziem, li vedir yatamanna, enn swe. Sa kote langaz arab. Ser frer, ser, pou mwa, lapersonn ki ena iman, pou mo kone eski sa nom la, be kouma linn vini, li sinp. Mo retourn ver liv ki koz konsernan Allah. Mo retourn ver liv ki finn desann depi Allah subhanahu wa ta'ala, kot dan de plas ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la, enn dan soura Hud, ayat 90, "Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh, inna rabbi rahimun wadud." Inna rabbi. Sa profet la pe koze la. Sa profet la ki li dir, ser frer, ser, li dir avek so pep, "Wastaghfiru rabbakum." Demann zot Rab pardon. Li pe koz avek zot. Answit, li dir, "Thumma tubu ilayh." Sa he la, li retourn ver sa Rab la. Li dir, retourn ver sa Rab la. Answit, sa profet la kontigne, li dir, "Inna rabbi, sertennman mo Rab." Li pe dekrir Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "Rahimun wadud." Ser frer, ser, touletan nou abitie dir li, meyer langaz pou nou konpran langaz arab, se an arab limem. Me selman, bann frer ki finn fer zot zefor, finn amenn bann tradiksion, kan nou get isi an angle, linn tradir li affectionate. Ena lafeksion. Esey met mwa, kan mo pe dir Allah, se kisannla alor? Al-Wadud sa. Al-Wadud, le hub, kontan. Isi, li finn amenn li lor afeksion. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan mo get dan enn de bann soura ki, alhamdulillah, nou kone, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir limem dan Souratul Buruj, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, wa huwal ghafurul wadud." Wa huwa. Huwa pe refer li. And he. He la pe refer kisannla? Li. Allah. Wa huwa. Li, Allah subhanahu wa ta'ala ki ete, ser frer, ser, li Al-Ghafour. Answit, li Al-Wadud. De la, ser frer, ser, 11, soura 11, ayat 90, Souratul Buruj, se de plas ki mansionn sa nom la dan Koran. An dot mo, kan mo trap sa Koran la, mo kapav dir momem, mo kone sa de plas kot mo Rab fer mwa kone ki ena lamour, ki sa Rab la kontan. Enn dan soura 11, soura Hud, ayat 90, deziem dan soura Al-Buruj. Ser frer, ser, mo finn pran li dan langaz arab. Wadd. Mo finn pran li dan Koran, kot sa Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki se enn parmi so bann nom, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Wi. Parski sa nom la, ser frer, ser, kouma nou finn dir, li pe dekrir nou Allah subhanahu wa ta'ala so zat, vedir li sa Rab la, kouma li ete. San okenn dout. Kan nou vinn lor parol bann savan, par exanp de Ibn Jarir rahimahullah, get ki li dir. Premie mo, zis premie mo. Esey medit zis lor la, li dir, Wadud, yaqulu dhu mahabba. Al-Wadoud, se selwi ki kontan, ena lamour. Aret la mem, ser frer. Aret la mem, se pa mo parol sa. Sa, mwa, mo zis finn tradir sa ki ena lao. Sa se parol Ibn Jarir, rahimahullah. Ibn Jarir, rahimahullah, se kisannla? Premie ki pe amenn tafsir Quran lor sa sirfas later la. Premie ki pe amenn sa. Li dir, Al-Wadoud, se kisannla? Se enn kikenn ki ena lamour andan li, vedir li kontan kiksoz. Ser frer, ser, kan nou get lor later, parfwa kan nou bizin deal avek sertenn dimoun, dan koze nou dir, ki kalite sa dimoun la kapav dir, ki kalite li, ki nou dir alafin? E, selman li ena enn leker. Nou ale nou zwe ek so lemosion. Wi, kan mo'nn kone enn dimoun sa, li pou bizin enn febles par la, wi non. Li ena enn leker, vedir mo pou rod atak li lor la. An dot mo, parfwa li kontan, parfwa li ankoler, mo pe get lor sa fason la. Ser frer, ser, isi, li pa pou ena okenn mankman. Isi, li pa pou ena okenn febles. Vedir sa Rab la ti kapav res strik. Me non. Li ti kapav res strik, sa ti pou kapav dir li kiksoz. Me selman sa Rab la, ser frer, ser, dan so zat, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan. Li ena lamour, li afeksion. Si mo Kreater koumsa, ser frer. De la, kan mo reflesi, be, a sak fwa kan dir mwa Allah, mo mazinn sa ki'nn fer fajar 4 er edmi. Kan dir mwa Allah, mo mazinn enn mwa Ramzan, mo bizin res san manze. Kan dir mwa Allah, vedir selwi ki inn dir mwa kan mo atenn laz lapiberte, to bizin res kouver, pa les to seve deor. Samem Allah to pe dir, samem tou to'nn trouve avek sa Allah la. Avek Allah subhanahu wa ta'ala, samem tou to'nn trouve. To pe trouv bann lalwa koumsa, be sa bann lalwa la, to kone kisannla ki'nn met sa? Se Al-Wadoud ki'nn met sa. Ofon de li, li kontan twa. Li ki'nn met sa bann lalwa la, aster. Li ki'nn met sa bann lalwa la pou twa, pou fer twa leve, azan pe done 5 er mwin 20, leve vinn fer fajar la. Li ki'nn met sa lalwa la dan to kas, tir enn parti al donn bann pov. Li ki'nn met sa lalwa la enn mwa pou vini, to pa pou manze, bwar dan lazourne. Li sa. Be si enn kikenn ki ena lamour, ser frer, ser, kan li pe fer enn kiksoz, ki kalite kiksoz li pou fer alor? An dot mo, kan mo get bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, se ki lalwa sa? Wi, se Al-Hakim, selwi ki met tou bann lalwa. Me Al-Hakim la, li, dan so zat, ena Al-Wadoud, wi non? Li ena sa lafeksion la, li ena sa lamour la, wi non? Be kan sa Rab la ena lamour, ser frer, ser, kan li pou met enn lalwa, li pou met lalwa pou nou soufer? Ki kalite lalwa sa Rab la pou mete? Ser frer, ser, kan mo'nn kone mo Rab, li ena lamour, li kontan. E kan mo'nn kone ki mo Rab, li trouv mwa. An dot mo, kan sa Rab la pe get mwa, eski li pe get mwa avek enn vi zis pou pini mwa, oubien li get mwa avek sa vi la osi, ki li kontan mwa? Avek ki vi? Ser frer, ser, nou pa pe koz enn insan la, nou pe koz le Kreater. Si sa Rab la kan pe get mwa, ser frer, ser, li get mwa avek enn vi ki li kontan mwa, kot mo ete? Kot mo ete, ser frer? Mo pe konn mo Kreater se kisannla? Se Al-Wadoud, ser frer, ser. Wadda ki vedir kontan, Wadoud ki vedir enn selwi ki extra kontan. Li extra kontan kiksoz. Li ena sa lamour la extra, extra boukou. Nou kontigne, ser frer, ser. Wi, nou kapav trouv nou pe fini rant dan so lefe lor nou iman. Non, samem ki pou inpe long avek nou azordi la. Ser frer, ser, pran li bien aster. Imam Al-Qurtubi rahimahullah, li dir, فيجب على كل مكلف أن يعلم أن الله سبحانه هو الودود على الإطلاق. Se enn obligasion, enn obligasion. فيجب, وجب يجب, wajib. Wajib ki vedir obligatwar. فيجب على كل, lor tou, مكلف. Vedir tou enn ki ena sans de responsabilite. Vedir ki Sintespri. Wi, direkteman li vinn lor enn krwayan. أن يعلم أن الله سبحانه هو الودود على الإطلاق. Ki li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena e li kontan kiksoz. Ser frer, ser, et sir de sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kiksoz. Li kapav enn dimoun, li kapav enn aksion, li kapav enn group dimoun, me selman sa Rab la ena lamour dan li, li kontan. Li kontan kiksoz. E li kontigne par li dir, li kontan so bann serviter e li fer zot eloz e li akord zot so faver. Me selman le pwin ki avek nou, ser frer, ser, se koumansman so parol kot li dir, "Huwal wadudu alal itlaq." Et sir ki Allah ena lamour dan li. Allah kontan, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann kiksoz. De la nou dir bien, pran sa kestion la, pran sa kestion la, pa avek nou lintelizans, me avek nou iman. Eski lamour Allah subhanahu wa ta'ala, se enn realite? Ki nou pe rod dir par sa? Ser frer, ser, nou ankor vivan lor later. Mwa sa insan ki ena mankman, ki ena febles la, eski li posib mo gagn lamour Allah? Eski li posib sa? Me avan tou, mo bizin konn valer gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Pran li koumsi. Ser frer, ser, nou pa pe koz enn kreatir la, nou pe koz le Kreater. Si sa Rab la inn kontan mwa, si Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan mwa, eski li posib sa? Ser frer, ser, nou amenn enn deziem kestion. Ki pli gran madam ki ena dan sa din la? Si nou dir Khadija radiyallahu anha, tann sa nom la bien. Khadija radiyallahu anha. Kone kisannla sa? Bien wi, madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li vre. Me selman, se sel ki Jibril alayhi salam desann. Jibril alayhi salam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Maryam, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Li pa desann exsepte par amri rabbik, lord Allah. Desann o Jibril. Jibril alayhi salam, ser frer, ser, sa zour la, li al kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "O Muhammad, Khadija kote?" Ser frer, ser, se bann evennman ki'nn pran plas lor sirfas later dan Makka. "O Muhammad, Khadija kote?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Khadija pa la." Li dir li, "O Muhammad, kan li vini, dir li, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li salam e Allah kontan li." Subhanallah. Tann sa madam la. E dir li, Allah subhanahu wa ta'ala kontan li. Jibril alayhi salam dir, "O Muhammad, fer li salam depi mo isi, e dir li mo isi mo kontan li." Ser frer, ser, Ibn Kathir rahimahullah, depi sa hadith la, li dir, alal itlaq, pena okenn sime sorti, madam ki ena plis valer lor sa later la, li dir, exsepte se Khadija radiyallahu anha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye avek li, parski li ti kontan li. Jibril alayhi salam finn dir, le pli nob parmi bann anz, mo kontan li. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn anz pou transmet le mesaz atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer li gagn lanouvel ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan li. Kalite madam sa, alor? Ser frer, ser, kot li ti ete? Li ankor vivan lor later. Imazinn nou etap ki vinn apre, alor. Vedir kan sa madam la pe retourne, "O Khadija, ena enn nouvel pou donn twa." Ki nouvel pou donn li la? Allah inn anvway enn anz pou dir toulede kontan twa. Nou pe kone ki sa madam la ki ena dan li koumsa. Sa madam la ki ena dan li koumsa, ser frer. Ser ser, sa madam la ki ena dan li koumsa. Parski mwa, mo tifi, azordi, si ou dimann li enn nom, li pou kapav resit Lady Gaga, li pou kapav dir ou Britney, li pou kapav dir ou sa bann nom la. Me selman kouma dir li Khadija, an Khadija, sa li pa kapav pronons bien. Sa li pa kapav pronons bien. Me selman bann lezot nom la, li amenn li bien avek so silab, avek so prononsiasion. E li riye toulor la, tifi la. Li riye, e kouma ou konn sa? To pa konpran profet ki pe rod dir twa par sa la. Pe dir twa, ofet, enn madam ki ti dan Makka, ki ti enn vev, sa madam la, Jibril alayhi salam inn vini, inn dir li, Allah kontan twa. So foto zame inn paret lor okenn lagazet sa. So nom pa'nn paret lor okenn lagazet sa madam la. Me selman so nom kot inn paret? So nom inn paret dan hadith pou fer nou kone ki anz inn vini pou dir, Allah kontan li. Kalite madam sa, alor? Kan mo gagn tifi, mo gagn ti zanfan, tifi dir mwa met so nom Khadija. Ayo Khadija, boukou apel Khadija. Sa nom la li pa mete aster. Sa nom la li pa mete. Parski li pe trouv sa enn nom tro komin. Pa komin ki tien, me se so valer. Ser frer, ser, sa madam la finn gagn lanouvel ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan li, li ankor vivan lor later. Li pe marse lor later. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إذا أحب الله تعالى العبد نادى جبريل، إن الله تعالى يحب فلان فأحبه، فيحبه جبريل، فينادى في أهل السماء، إن الله يحب فلانا فأحبوه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Abu Huraira, ki raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, sertennman kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan enn dimoun, finn kontan enn serviter, Allah subhanahu wa ta'ala apel Jibril alayhi salam, dir li, "O Jibril, mo'nn kontan intel, o Jibril, kontan li." Ser frer, ser, sa se bann evennman ki pran plas lor lesiel. Nou pa trouve, me nou krwayans fer nou aksepte li, parski nou profet ki finn dir nou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, Jibril alayhi salam apel bann abitan lesiel. Li dir, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan intel. O donk zot bann abitan lesiel, kontan li. Tou bann abitan lesiel kontan li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne e li dir, e Allah subhanahu wa ta'ala met akseptasion pou sa dimoun la lor later. وله القبول في الأرض. Ki vedir sa? Vedir dimoun la kapav ena kiksoz ou pa pou dakor avek li. Dimoun la kapav pou ena bann febles, bann mankman, kot ena kiksoz ou pou trouve sa mo pa dakor, mo pa anvi to fer sa. Me selman o fon de twa, to kontan li selman. O fon de twa, to kontan li. Kan to vinn divan li, to trouv twa gagn febles pou li. Mo ti pe anvi vinn dir, me selman plito mo res trankil. Ki fer sa? Ki fer sa? Ki fer sa, ser frer? Pa dimoun la nanye ki extra, me selman eksepte Allah subhanahu wa ta'ala lor setiem siel. Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan sa dimoun la. Jibril alayhi salam finn kontan sa dimoun la. Bann abitan lesiel finn kontan sa dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann akseptasion pou sa dimoun la lor later. Antan ki enn dimoun lor later, ser frer, ser, li pou ena pese, wi, non? Li pou bizin ena pese. Me selman, lamour Allah subhanahu wa ta'ala, se enn lot kiksoz. Isi, Jibril alayhi salam, ser frer, ser, li finn apel bann abitan lesiel. Kifer? Nou gete, eski Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir li al dir bann abitan lesiel? Non. Sa se travay enn anz. Kouma li finn kone li kontan, Allah finn kontan, li al dir sa, Allah inn kontan intel, kontan li zot osi. Kontan li zot, zot osi. Hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, ser frer, ser, zis pou ki kan mo lev lame toulezour, mo fer dua. O Allah, fer mwa enn parmi sa bann dimoun la alor. Esey konpran sa, ser frer. Si enn sel fwa Allah finn aksepte sa dua ki mo pe demande la, kone kot sa mo'nn sorti, kot sa mo'nn vini? Mo kont labank kapav res zero. Mo lakaz ankor kapav pe et lwe, vedir mo pe ankor pe pey propriyeter. Me selman mo lor later, kisannla ki'nn kontan mwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ki mo bizin plis ki sa? Ki mo pou bizin plis ki sa, ser frer, ser? O donk, ser frer, ser, nou kontign par nou dir, kan nou lir Koran, lor konbien ayat nou pase, "Wallahu yuhibbu, wallahu yuhibbu." Konbien fwa nou'nn tann sa, konbien fwa nou'nn lir sa? Me arete enn moman. Demann mwa, be si Allah pe dir li kontan, vedir sa Rab la ena lamour dan li, wi, non? Ena lamour, li kontan, ser frer. Sa Rab la, konbien ayat finn dir nou li kontan, li kontan, li kontan. Me de mwa aster, mo gete, eski mo kapav fer zefor, eski mo parmi sa bann kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala li mansione dan sa bann ayat la? Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Muhsinin, dan soura 3, soura Al-Imran, li dir ki li kontan bann muhsinin. Par exanp, dan ayat 146, dan soura 3 Al-Imran, parey, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li kontan bann ki ena pasians. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li kontan bann ki prop, bann ki repantir. Plis explikasion, ser frer, ser, bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 134, li dir, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Sa se premie kategori, li koup la la. Bann ki depans fi sarra'i wa darra, vedir zot fek gagn lapey, zot depanse. Inn ariv le 20, le 21, zot pe roul lor zant, zot ankor pe depanse selman. Sa. Pa zis kouma inn ariv 31 desam, nou'nn gagn ti bonis, bon, nou fer enn ti sadka. Non, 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 non. Anmemtan ki to trouv mwa zanvie mwa pli long, lakoz nou gagn lapey depi le 20, kan ariv le 20 zanvie, sa kas ki reste dan mo pos la, mo pa pe pran zis pou mwa, pou lafami, mo ankor pe pans bann pov, mo ankor pe tire. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. والكاظمين الغيظ, الغيظ, koler. Vedir zot apez zot koler. Zot apez zot koler. Kan zot rant dan leta de koler, zot res trankil. Zot manz kou. Fer nanye, kom latet koumans fer mal. Lavenn likou redi avek li. Pa fer nanye. Pa dir li nanye. Manz kou. Kifer to pe dir manz kou? Parski rezilta la pou vini la. Ser frer, ser, parfwa li drol. Ena dimoun li flat li avek so koler. Mwa dimann zot, si mo koler monte la, to flat ek to koler, malin. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki sa kategori dimoun la, ansam avek bann ki depanse, ansam avek bann والعافين عن الناس, bann ki afw, vedir zot pardonn bann dimoun, vedir dimoun inn fer erer zot, dimoun inn koz zot, les li, bliye sa, bliye sa. Sa kategori dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, والله يحب المحسنين. Se sa bann la bann muhsin. Bann muhsin, hasan vedir bon. Muhsin vedir enn selwi ki fer bon. Me selman isi, presizeman, muhsin se ki? Se enn kikenn ki depanse, ki li swa dan fasilite oubien dan difikilte, enn kikenn ki apez so koler, ek enn kikenn ki pardonn bann dimoun. Sa trwa kiksoz la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn zot dan kategori enn muhsin. Pa neseser dimoun la fer tou le trwa. Me selman li form parti dan enn ant sa trwa la, Allah subhanahu wa ta'ala rekonet sa dimoun la kom enn muhsin, me sa ki avek nou se kwa? والله يحب, Allah kontan li sa. Allah kontan li. Be koman se fait-il, kan mo pe kone Allah li kontan enn selwi ki apez so koler? Answit, mwa mo flat mwa kan mo koler eklate. Vedir mo pe flat mwa kan mo vinn dan kategori bann ki Allah pa. Be kouma mo flat mwa mem? Mo ankor pe flat mwa mem, ser frer. Nou kontigne par nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir nou touzour dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 146, وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann profet ki finn lager, e alafin, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, والله يحب الصابرين. Bann ki ena pasians. Isi nou pe amenn zis bann prev, ser frer, ser, e koumsa ena boukou, hein. Nou finn amenn sink pou nou al gagn lide vreman dan Koran, kan nou pe lir يحب, arete, gete ki Allah pe dir mwa. Allah pe dir mwa li kontan bann ki ena pasians. Vedir demin kan mo dan difikilte, ki vedir sa? Allah ena anvi trouv mwa soufer? Oubien Allah pe get mwa pran pasians pou li kontan mwa? Lakel, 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 ser frer? La, la, travay pe tonbe la. Travay pe tonbe. Ki mo fer, ki mo fer? Eski mo koumans debat par dir bann dimoun, e get sa travay dan, panse, mo kontigne, oubien non, Allah pe amenn mwa dan bann ki ena pasians, parski Allah kontan mwa. Allah kontan bann ki ena pasians. Oubien mo dan sa kategori la. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, e sa, sirtou pou bann ki lor premie letaz, kan Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki avek nou, se alafin. إن الله. Wi, li pe koz lor mahid, al-haid. Me selman sa ki avek nou, se alafin. إن الله يحب التوابين. Ki vedir at-tawwabin? Enn repantan. Enn selwi ki repantir. Allah kontan li. يحب. Vedir enn selwi, ser frer, ser, insan li pou arive komet enn erer. Kouma li fini fer erer la, astaghfirullah, astaghfirullah. Demann pardon. Be demin to pou refer li. Les demin, ser frer. Sa se enn waswasa depi shaitan. Kan sa dimoun la, li imazine, be demin to pou refer li. Be apre demin to pou refer li. Be lot semenn to pou retom ladan. Ki to pe demann pardon? Sa se waswasa shaitan. Ser frer, ser, ena enn zour ki apel demin ki nou pa pou trouve. Ena enn zour ki apel demin ki, ofet, nou pa pou trouve. Eski nou kone kan sa? Be kifer mo pa demann pardon pou sa ki mo'nn fer azordi? Kifer mo pa demann pardon pou sa ki mo finn fer azordi sinserman? Demin, sa ki ariv demin, enn lot kiksoz. Me pou azordi, wallah, mo demann twa pardon pou sa ki mo'nn fer azordi. Kifer, ser frer? Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, selwi ki lir dua Sayyidul Istighfar e li mor dan sa lanwit la. Vedir dimoun la, kan li lir sa, li ti kone li pou mor dan sa lanwit la? Non, Leprofet ki dir nou, e li mor dan sa lanwit la. Vedir dimoun la, kan li demann Allah pardon, li pa ti mem kone li pou mor dan sa lanwit la. Donk, Sayyidul Istighfar, se pa inn garde pou bann ki ena 60 an, 65 an. Se pa bann ki pe rantre sorti lopital, ansam ek so dosie, met Sayyidul Istighfar, demann Allah boukou pardon, hein, pou nou osi, ser frer. Pou nou isi, mem nou fek fini fer check-up zeneral, inn dir nou pena okenn problem, Sayyidul Istighfar la pou nou isi. Kontign fer li, kontign fer li toulezour. Demin saki arive. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li resit, wa yuhibbu, e li kontan. Li met lanfaz lor la. E li kontan kisannla? Al-mutatahhirin, bann ki pirifie zot. Isi, li vinn an de. Enn, li retourn lor tawwab. Vedir enn selwi ki finn demann Allah pardon, li pirifie so linteryer. Me li retourn osi lor a lexteryer. Kot mwa, kan ou rantre sa, ou pas lame lor latab koumsa, pena lapousier. Mashallah, to prop. Non, madam Amani lakaz, sa li diferan. Sa li diferan, ser ser. Amani pa rant ladan. Parski kan li amani, kouma delwil tom lor nap, bizin sanz nap la demin. Sa waswasa shaytan, sannla. Sa waswasa shaytan. Kouma li pran linz lor lakord, li pe ale, sa nek tous anba, ayo remet dan sal aster. Li fini tous anba. Me kiete sa? Sa waswasa depi shaytan, sa pa apel laproprete. Ou le kone kifer? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki sa ayat la finn revel lor li, enn madam vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, mo linz li trene par deryer, be si li pas lor enn kiksoz sal." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kontign marse, pli devan later pou pirifie li." Tann sa hadith la. "Ya Rasoulallah, mo linz li trene alaryer, si li pas lor enn kiksoz ki sal." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kontign marse, parski later par devan, li pou pas lor la pou pirifie li, pou fer li vinn prop." Li mem, sa profet la mem, sa ayat la ti revel lor li. Allah kontan bann ki, leprofet, "Ayo, to bizin koup linz la, astaghfirullah, to linz pou sal." Leprofet, li fer koumsa avek li. Ser frer, ser, de la ki mo'nn konpran. Eski mo pe resi konpran ki apel laproprete dan din? Sa din ki pe ansegn mwa laproprete la, ti pou les sa madam la so linz kontign trene anba, oubien ti pou dir li leve? Me selman si inn kontign permet li, laproprete pa vedir fodre kan rant lakaz kot mwa, kan pase, fodre pa gagn nanye. Pa sa ki vedir laproprete. Laproprete isi, enn, li retourn lor linteryer, deziem, li retourn lor a lexteryer, me selman san fer roulou, san exazere. Parski si ou get mwa koumsa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, mo enn housewife mwa. Enn zourne ou lakaz. Wi. Parski ou kone dan lindi mo fer gran netwayaz, dan mardi mo pas sifon, dan merkredi mo get lakwizinn, dan zedi mo fini, kiete sa? Ou kone depi kan mo koumsa? Depi mo'nn marye mo koumsa. Eski se enn lavi, ser frer? Answit, li dir, "Be Allah pa kontan bann ki prop." Allah kontan bann ki prop. Me leprofet inn osi, inn dir nou, "Wa la taghlu fi dinikum." Pa exazere dan sa din la selman. Pa exazere dan sa din la. To lav lasiet la, to ramas li dan bife. Kan inn ariv ler pou servi, to retire, to relave. Kouma sa? Be to'nn gard li sal alor. Komie pe ale koumsa? Pa get adrwat, agos, dan mo lakaz mem la. Sakenn pou nou pran li dan nou lakaz la, ser frer. Komie gaspiyaz, komie kiksoz ki prop swadizan, answit kan ariv ler, pe mal servi li. Nou kontigne, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan, et zis. Lazistis, kot li fer nou kone dan soura 60. E la, soura 60, an pasan, nou dir ant parantez, Al-Mumtahana oubien Al-Mumtahina. Kan nou get dan Koran, get so nom. Touletan nou kapav gagn tandans dir Al-Mumtahina, me sinon, parmi so bann nom, se soura Al-Mumtahana. Me seki avek nou ladan, se kwa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki, ofet, li kontan bann ki zis. Isi, ayat la finn vinn lor ayat 12, me selman nou, ayat 60 ki avek nou, ser frer, ser, dan soura 60, ayat 8, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wallahu yuhibbul muqsitin." Al-qist. Al-qist ki vedir, al-qist vedir zistis. Vedir demin mem sa lazistis la pou zwe kont mwa. Demin mem sa lazistis la pou zwe kont mo lafami, me selman mo et zis. E dernie seki avek nou, ser frer, ser, kan nou pe dir dernie lor bann ki Allah kontan, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 159, "Fa idha azamta." Azam. Azam vedir kan to'nn pran desizion, to'nn sir, "Fatawakkal ala Allah." Plas to konfians lor Allah. Plas to konfians lor Allah. "Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Allah pou kontan twa sa moman la. Kone ki desizion, ser frer, ser? Se kwa? Se demin ki pou fer, pou ale, pa pou ale. Mo'nn fini deside pou ale. Tawakkal ala Allah, aster. Pa res dan balans. Mudhabdhabina bayna dhalik. La ila haulai wa la ila haulai. Ni pou al dan drwat, ni pou al dan gos. Mwa pe kone mwa kot mo ete. Non, non, non. Mo'nn pran desizion, plas mo konfians lor Allah, al delavan. Al delavan. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Fa idha azamta, kan to finn et sir, to fini pran desizion la, to sir, tawakkal ala Allah. Repons negatif apre enn zour, de zour, be, oh Allah, mo ti plas mo konfians lor twa. Mo finn pran desizion, mo plas mo konfians lor twa. Si rezilta zwe kont mwa, mo kone mo konfians, mo finn plas li lor twa. Me dan sa moman la, ser frer, ser, kan sa dimoun la, li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan li. E parey koumsa mem, ser frer, ser, komie plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li pa kontan? Komie plas? Sa Rab la dir nou, li pa kontan gaspiyaz, li pa kontan larogans, li pa kontan dominer, li pa kontan bann ki fer dezord, li pa kontan kafir. Komie plas kan nou pe lir, wallahu la yuhibbu, wallahu la yuhibbu? Komie fwa nou trouv sa? An dot mo, kan nou pe gete, ser frer, ser, wi, finn mank lemo pa ladan. Kan nou gete, ofet, se kwa, ser frer, ser, se Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, plizier plas li pe amene. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan. Nou get an premie, ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. O zanfan Adam, pran zot lanbelisman pou sak masjid, an dot mo, pou sak namaz. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Manze, bwar, pa fer gaspiyaz. Innahu la yuhibbul musrifin. Sertennman, li pa kontan bann ki fer gaspiyaz. Ser frer, ser, kone ki pli drol ladan? Bann avan nou ki finn aprann, par lor dalen fini dir nou sa ayat la, nou konn li par ker. Nou konn li par ker. Me selman, dan mo konn li par ker, dan mo lakaz, manze yer ankor pe zete. Be kouma apele sa? Kari yer ankor pe zete sa. Sa pa apel gaspiyaz, sa? Sa pa apel gaspiyaz? Ser frer, ser, kan mo gete, ofet, mo ena 20 per savat, 20 per soulie, 20 per sandal. Mo ena zis de lipie selman. E mo pe trouv pou al aste enn lot la. Be komie mo kapav met alafwa? Komie mo kapav mete? Mo pankor trouv gaspiyaz akote. Kouma mo pou trouve alor? Kouma mo pou trouve? Be ou kone li pa match. Sa la, li pa match. Mo ankor pe rod lor match. Mo pa pe gete, ofet, mo pe sot dan kategori ki Allah kontan zot. Mo pe al tom dan kategori bann ki Allah pa kontan zot. Ki mo prefer? Pou 3 er tan, mo met enn kiksoz ki match. Answit, mo tom dan kategori Allah pa kontan zot. Mo aksepte sa. E pourtan, kan mo gete, sa pe pas dan mo lakaz la. Sa pe pas dan mo lakaz. Komie kiksoz ena, deza ena dan lakaz la. Ou get azantie kot mwa sa, ou mem ou per. Li ankor pe aste vesel selman. Li ankor pe aste bann set nouvo, ha. Bann set. Me komie dimoun vinn kot twa par zour? Komie servi to servi ladan? Komie ena koumsa, ser frer? Ki ou bizin fer zoli? Komie tan nou pou ale avek sa zistifikasion ki nou dir, be nou gard pou fer zoli dan lakaz? Be komie zoli pou bizin? Eski mo pe realiz mwa pou enn moman ena kiksoz dan mo lakaz, ziska azordi zame mo'nn servi? Be kouma apel sa? Koz avek mo mem aster. Kouma apel sa? Answit, refer sa ayat la zwe andan mwa. Innahu, sertennman li, Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu, li pa kontan, al-musrifin, bann ki komet ekse. Zot egzazere. Zot egzazere. Allah pa kontan zot sa kategori dimoun la. Allah pa kontan zot sa kategori dimoun la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, bann arogan. Dan soura 16, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." Allah pa kontan bann ki arogan. Fode pa mo panse larogans, se fode mo marse lestoma lao. Non. Larogans, ser frer, ser, li sinp. Mo pran li kan mo santi mwa meyer ki enn lot. Sinp tou. Li kapav demin par mo konesans. Li kapav demin par mo lakaz. Li kapav demin par mo bann zanfan, zot rezilta. Kan mo get li so bann zanfan sa, mo gagn riye. Me ki to gagn riye ladan? Allah inn akord twa faver, pa'nn akord li, to gagn riye. To pe santi twa meyer ki li. Se pou sa, kan Hassan al-Basri, rahimahullah, li dekrir ki amenn kont larogans, li dir kan enn zanfan Adam li marse lor later, kan li trouv so frer devan li, kan li trouv so ser devan li, ofon de li, li dir, "Sa li meyer ki mwa." Sa dimoun la kone li'nn sove avek larogans. Sak dimoun ki mo krwaze, ofon de mwa mo resanti, ser frer, ser, sa dimoun la, li meyer ki mwa devan Allah. Sa dimoun la fini Shaytan pa gagn li dan kote larogans. Me si mo kontign, non, mwa kan ou get mo lakaz, kan ou get mo konesans, ou get mo sertifika, ou get mo masinn, mo ankor pe krwar mo meyer ki sa bann la, eksepte kone ki mo'nn rant dan kategori bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan zot. E parey koumsa mem, ser frer, ser, bann zalim, bann ki fer domine, ki li swa avek limem, wi, ki li swa avek limem, par dan ninport ki fason, oubien anver so lafami, oubien anver so travayer, oubien anver selwi ki li pe travay avek li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innahu la yuhibbu zalimin." Li pa kontan bann ki fer ditou. Li pa kontan. Si Allah pe dir li pa kontan, ser frer, ser, et sir ki zame li pou kontan sa kiksoz la. Et sir ki Allah subhanahu wa ta'ala zame pou kontan sa kiksoz la. Parey koumsa mem nou kontigne dan Soura Al-Maida, ayat 64, kan Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, li dir, "Wallahu la yuhibbul mufsidin." Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann mufsidin. Mufsidin se kwa? Se bann ki fer dezord. E an dernie, lor sa ki nou finn amene, se bann kafir. Wi, se bann kafir. Dan komie plas Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin." Allah pa kontan bann non-mizilman. Li pa kontan zot. Sa Rab la, kan li dir sa, pourtan limem donn zot ler pou respire, limem fer zot travay arive, limem fer zot zanfan arive, limem donn zot tousala. Me selman sa kote muamala, nou al kot li, nou donn li, me selman andan nou, nou bizin pa resanti okenn lamour pou li. Ser frer, ser, kapav mo pa pe tro konpran li. Me selman si mo get apartir mardi Koup de Sanpion inn koumanse, komie lakaz mousalman ankor pe manz ar li ziska minwi, 1 er dimatin la? Be pa kafir sa? Non, se enn ti distraksion sa, enn ti distraksion sa. Kan Allah inn dir li pa kontan sa group dimoun la, kot mo distraksion kapav vinn ladan? Kouma li vini? Dan komie plas Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li pa kontan zot? Si Kreater pe dir nou li pa kontan sa kreatir la, kot mo ete azordi mwa pou mo resanti enn febles pou li lakoz li gagn bate? Kot mo ete alor? Be dan ki kategori mo pe met mwa, ser frer? Mo pe amenn momem, mo pe tir mwa parmi bann ki Allah inn kontan, inn swazire. Nou pe amenn noumem dan kategori ki Allah pa kontan. Ser frer, ser, pou nou termine pou azordi, nou amenn enn de bann aksion ki ofer kom lexanp, nou viv avek sa realite la. Se kwa? Et sir Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Li Al-Wadud. Vedir li ena lamour dan li e boukou mem. Vedir li kapav pran depi Adam alayhis salam, li kontan zot tou. Sa pa pou dimini so lamour ditou. Sa pa pou dimini so lamour ditou. E kan nou konn bien kan kikenn kontan enn lot, li pou fer tou pou li. Donk, ser frer, ser, si azordi mo trouv mwa pe benefisie avek bann faver Allah, gras a kisannla sa? Gras a Al-Wadud, li ankor kontan mwa. Azordi, sa laz ki mo'nn arive la, tou mo bann manm lekor, mo travay, mo zanfan, tou an bonn sante. Ser frer, ser, kone Al-Wadud ankor kontan mwa. Sa Rab la, li ena lamour dan li, li kontan mwa. Me kestion ki vinn avek nou, se kouma mo kapav fer pou mo ankor vivan lor later, Allah kontan mwa? Kouma mo kapav fer sa? Mo ankor vivan lor later, mo pa ankor mor. Allah subhanahu wa ta'ala kontan mwa. Nou finn get bann ayat Koran ki fer nou kone bann kategori dimoun ki Allah kontan, bann kategori dimoun ki Allah pa kontan. Ser frer, ser, me selman li vinn lor individi aster. Bliye kategori. Raporte dan enn hadith, enn fwa enn sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasulallah, entel a sak fwa ki li fer imam dan nou tribi, ya Rasulallah, li lir Soura Ikhlas. A sak fwa." Vedir si li debout, li fer imam Isha la, premie rakat, li pou lir Soura Fatiha, enn soura, deziem rakat, li lir Soura Fatiha avek enn soura, answit, Qul huwallahu ahad, li al dan roukou. Pa enn zour, pa de zour, tou kou nou fer li fer imam, ya Rasulallah, li fer sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, apel li. Apel li. O entel, vremem to fer sa? Wi. Kifer? Ya Rasulallah, kan mo lir li, mo trouv li dekrir mo Rab devan mwa. Subhanallah. Kat ayat. Enn soura ki mo lir souvan sa. Me selman mo lir li souvan parski pou mo dir Subhana Rabbiyal Azim la pli vit. Akoz sa mo lir li souvan. Isi sa sahaba la, li amenn sa soura la par li dir, mo pe trouv Allah devan mwa kan mo pe lir sa. Li pe dekrir mwa Allah subhanahu wa ta'ala, seki sannla. Ser frer, ser, sa dimoun la devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li vir ver so bann konpagnon. Li vir devan avek zot. E get ki li dir zot. "Tell him that Allah loves him." Dir li, dir li. Li la la. Leprofet pa koz avek li aster. Li koz avek bann ki pe ekoute la. Zot vinn dir ki li lir Soura Ikhlas. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dir li, Allah kontan li. Subhanallah. Kifer? Parski li'nn kontan sa soura la. Sitan li, kan li lir, li medit lor la, li trouv ki li pe dir, sa pe amenn li pou konn Allah subhanahu wa ta'ala. Li devlop enn lamour pou sa soura la. Ser frer, ser, de poz mwa enn kestion. Zis ar lir enn soura, eski inn arive mo kontan sa soura la? Parski zis ar sant Rafi, komie soura, komie sante mo'nn kontan? Zis ar repet bann sante, komie mo'nn fini kontan koumsa? Isi sa sahaba la, zis ar lir, li'nn pe konpran ki li pe dir, ser frer, ser, sa personn la, Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, dir li, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li. An dot mo, enn de bann fason, ser frer, ser, se resit Koran avek konpreansion. Kone ki Allah pe dir nou ladan. Viv li. Wi, ou dir mwa, alhamdulillah, aster ena bann tradiksion, li vre, bann frer la inn fer zot zefor, zot pou et rekonpanse. Me touzour nou mintenir meyer langaz pou nou konpran, langaz arab, ser frer, ser, se an arab limem. Vedir fer sa zefor la. Kanmem bann ti soura ki mo abitie lir dan namaz, esey konpran li an arab. Demann bann, dir mwa, dir mwa Allah ki pe dir mwa ladan. Ki bann mo ki'nn servi. Ser frer, ser, si nou pran enn soura par semenn, enn soura par semenn, mo konn sipa enn 20, 30 soura, pa fer nanye. Ou le mo pran enn an pou mo konn sa bann soura la, me at least, oh Allah, mo pe fer zefor, mo vinn parmi bann ki kan pe lir, pe trouv ki to pe dir, afin ki mo gagn to lamour. E koumsa mem, ser frer, ser, par rapros avek Allah par bann sunna ek bann nafil. Faraz ena sink namaz, konsernan namaz. Zakat pou sertin. Roza ena lemwa Ramadan. Answit Hajj. Me apar sa, ena bann sunna ki vini dan namaz. Apar sa, ena bann sadaqa ki vini pou larzan. Apar sa, ena bann roza ki vini Ashura, Arafat, lindi, zedi, 13, 14, 15. Ena bann roza ki vini. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan hadith qudsi, vedir sa ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, ki trouv dan Sahih al-Bukhari, e mo serviter li kontigne vinn pre avek mwa par fer bann aksion volonter, vedir bann nafil, bann sunna, ziska ki mo kontan li. Atraver sa bann sunna ki nou fer la, ser frer, ser, sa de rakat ki nou fer apre Isha la, fer li enn zour, de zour, enn mwa, de mwa, trwa mwa. Sa sadaqa ki mo pe tire, 5 roupi, 5 roupi par zour, 5 roupi par zour tire, wi, 5 roupi par zour mo tire. Sa mem mo mwayin. Be pandan 5 an selman mo fer li. Pandan 5 an, mo tir 5 roupi par zour, ser frer. Sa aksion ki mo pe trouv tigit la, exsepte ki'nn arive, Allah subhanahu wa ta'ala kontan sa dimoun la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, se swiv prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Al-Imran, aya 31, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Dir zot, o Muhammad, si zot kontan Allah, "Fattabi'uni yuhbibkumullah." Swiv li, Leprofet, Allah pou kontan zot. Enn de bann mwayin pou nou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se swiv prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E an dernie, ser frer, ser, sakenn parmi nou pran li bien lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala ena lamour. Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Nou'nn trouv e li kontan bann kategori, li kontan bann dimoun. Li dan enn insan sa, kan enn kikenn donn li, li kontan sa dimoun la. Si enn dimoun toulezour donn mwa 24 roupi, enn dimoun toulezour donn mwa kas, donn mwa manze, donn mwa, mo pa pou kontan sa dimoun la, ser frer? Be azordi kot mo ete, mo travay, mo lasante, mo kouraz, mo lafami, kisannla ki'nn donn mwa sa? Kisannla ki'nn donn mwa sa? Se pa, o Allah? Se pa twa, o Allah? Ser frer, ser, mo kapav trouv sa kiksoz la sinp, me selman pou fer li vinn dan leker. Se dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe asize, enn sahaba dir, "Ya Rasoulallah, mata sa'a?" O Mesaze d'Allah, kan zour qiyama? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam res trankil. Bann sahaba dir, kapav Leprofet pa'nn kontan sa kestion la. Me apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Manis sa'il?" Kisa finn poz sa kestion la? Sahaba la dir, "Mwa, mata sa'a, kan zour qiyama?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Madha a'adta laha?" Ki to'nn prepare pou li? Sahaba la soke. Parski li pa dan prinsip Leprofet, kan ou poz li enn kestion, li reponn ou par enn lot kestion. Sa mwa sa. Kan dir mwa kot to sorti, ki fer? Mo reponn par enn lot kestion. Me selman pa sa Profet la so manier sa. Sahaba la soke. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dimann li ki to'nn prepare pou li. Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dan lasanble la. Li dir, "Ma a'adtu kathirun minas salawati wala minas siyami wala sadaqa." Ya Rasoulallah, mo pa'nn prepar boukou namaz, mo pa'nn prepar boukou roza, mo pa'nn prepar boukou sadaqa. Vedir kote bonn aksion, dimoun la pe kone. Me selman get ki li dir, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Li dir, "Me selman mo kontan Allah ek so mesaze." Sa dimoun la finn dir sa dan lasanble. Ser frer, ser, poz mwa lakestion, eski laz ki mo'nn arive, mo'nn resi enn fwa dan mo lavi dir, "O Allah, mo kontan twa"? Eski mo'nn deza dir sa? Laz ki mo'nn arive, sa rob la pe donn mo mem, eski mo'nn kapav dir li tousel, "O Allah, mo kontan twa"? Oubien dan enn lasanble kouma sa sahaba ki pena boukou namaz la, li dir, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Li dir, "Me selman mo kontan Allah ek so mesaze." Eski mo ena sa kouraz la pou dir sa? Kifer, ser frer, ser, retourn andan mwa, dan mo leker, eski vreman mo kontan selwi ki vreman kontan mwa? Selwi ki vreman kontan mwa, se zis twa, o Allah. Me selman dan mo leker, eski vreman ena to lamour pou ki a ninport ki moman lokazion prezante, mo pa pou ezite pou dir, "Mo kontan twa, o Allah"? Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.